La primera vez en mi vida que saco un doblete así. La primera vez. La caña casi me da. Miré, pedazazo de armado. Qué semejante armado, loco. Me voy a pescar, no me detiene la luna ni el polvaderal. Qué pedazo de armado, loco. Y la agüita está linda también. Saco la caña, preparo el morral, lleno la conservadora y qué felicidad.